Di riib se brian rís ag léamh na nuachta as Meiricea a géad lá mehibh 2015. Tá sé dílúin agus tá sé ina lás ar bank in éirin agus cílíonn sé sin nach mé mór an arsúl híhile an Atlantic ach gná lá aibre tá gan in seo Meiricea agus mar sin gná lá nuachta atá an. Nes ní bhaid mór an arsúla go miniamh ní ro mór an ama agam an nuachta réiteach agus tá rudaí eile le déanamh agam go leor rudaí. Srí naibnis. Bhfuil is agah a naib is mó tágam leis riomhar seo nó go mína breanú síos orm féin ar an scálainn mar tá mé déanana níos seachas a bheith ag breanú ar gamra mar is ceartm bheith déanana. Níos beidir go bhfuiltan an inneog a rúna ach an sin ní bheith me an monatóireachta dhéanana ar an bictúir. Ní is agam cé mar deirtaí sé cíad tíomh seo leagos éine tíomhile Tá sagam go béir lei sin ní líon teachtaí lei sin. Scéal as Meiricea. Scéal anmhór a fad mar baineann sé leis seanad, baineann sé le Rand Paul atá ag séasa do ainm nuachán na boblachtánacht an Uachtaránacht, baineann sé le spíoracht, baineann sé leis an NSA, National Security Agency National Spying Agency becheart rá. Agus an Patriot Act ach tá rithú go lua in onsathe an éanú láidtíag ná fór 2010. Faoin Patriot Act, faoi forálachaí áirithe sa Patriot Act, tá cead ag an NSA spíoreachta heise bethe dhéanana ar telefónna fud fad Meiricea. Cuma ceir dhéanam tú, cuma chábhail tú agus tá sagam is bhfuil méid siimplú rudaí beagán ach sin a bheag ná mhór an méid atá. Déir siad san nach bhfuil siad ag bhailiú ach metadata. Sé sin an teolas faoi na gluochaí ní rinne tú cé ghlí tú ar cá ads bhí gluoch stuff mar sin ní éitim sin. Credim se go bhfuil ní bháin go bhfuil siad a bhailiú metadata ach bhfuil siad ag éisteach leis na gluochaí telefón. De réir an scéal seo ó nóiad bháin rééis mána i réir níl cad ag an NSA seo a dhéanana níos mó, sé sin an metadata bhailiú. Dá liomsa ní dhéana sé peachtaíochta, mar tá siad ag spéireacht ort beag bean ar na dlíthe cibé. Mar dearm sin é móthúirim, ní is agam an fíre. Agus idir dá líon is cuma le pobl Meiricea. Leanann siad rá ag scinne nidilín do pornografíocht agus chunas búmaí dhéanar nidilín. Agus is go maithe acu go bhfuil an NSA duna monatóireachta ortha. Sais chunas mar dearfaí out of body, out of mind, out of sight, out of mind go mé scéil. As bhairc, as de áirid. Cai mé an frása sin a lorug gus máile mé. Cibé tá Rand Paul tréis 60 láidir a thógáil sa seanad I leis seo agus áit a rá an seanad chun síne a chur leis an achta nó na forálachaí spíoreachta seo is cosúil marall Rand Paul agus fair play ró nach mai an seanad leannacht rá leis an síne seo. Ach muna mai sin leannacht rá
Caafar ghlach go bhfuil bailí eile timpe there. Dear an talt the Nuacht an é féin go mbeidh bailí eile ach go teach timpe there a bhaimse. So ná bhí a súil go mbeidh tú go mbeidh saoirse na gaotha agat in níosa ní bhaidh. Lean for a roiile leis an mna tóireacht. Picture an deas chlúdach leachmach tosaí on New York Times as on World Trade Center Observatory. Now, sin focail becheart a bheith agam agus níl observatory. Cén réilge neachar atá observatory. Bhí sé agam. Láidir na léigeanta bhí breanúd, breanílan. Feicimid. Bhfuil sé fiús a bhucláis. Obscure, observer, observatory. Réadlan. Is máile mé. Ní is agam manis an céird an réad seo tá sa bhucail. Réadlan, observatory. Réador, teetotaler. Réadú, realization, réadú, realistic, réadiger, real. Céird an réad sin. Manan sé leis an iliocht. Iliocht, níl me caint faoi filiocht. Iliocht. Sin an oib le efanaí. Beanúi mé in sa bhuclór beag. Scaithí bhí an freagra sa bhuclór beag nuair nach bhfuil sé in éana teile sé cosú le Brewer's Dictionary. Réalchas réadaí. Sócuiní a réadú. Bhain sé sin le observatories. Réadán. Well, tás agam manis cén taine a chuir is muid féist ámuid. Réadán. Agus réadlan a bhís. Cibé. Réadlan. Méadal a lár go nocail sin. Tá réadlan deas nua ag an lár anad trádála nua in Nuacht. Agus má tá an greengraph, má tá creidúint a thuirt an greengraph. Tá urlár glunne acu. Agus nuair a heascann tú ar an urlár is féidir le breanú díreach síos ar a tráid rud a scantroch mise. Ach seo an ledínóg seo Felix Meinhof níos trí ar a cheir bhhain I bheanú nós ar a trocht. Bhíte nach bhúdánach pictiúr grámathe den urlárach. Breanaíonn sé an réalaoch. So, sin ní nóíocht é achas pictiúr an deasa. Scéal taide atá ar an file chlúdach a New York Times faoin fólíonn seo Michael T. Slager tá cúisethe I le dúnharú céir banam den lead Walter Scott se cúise I le an lead seo Walter Scott warú trí 8 filiar a chur in rin lá na scéalaí. Ach tá an scéal seo ag tuairt le fis go raibh an túsal Slager rud beg ró liberálach leis an taser freisin. And is béidir nach bhfuil is agad céir é taser. Is 6 gunna é, arm é. Ach in áit pilier chaithh, chaitheann sé turing leictrach. Féidir turing leictrach a chaithh. Cibé, tugann sé turing úfásach leictrach leit. A chuireann as feim agus as riochtú agus titan tú bhaintais ar an urlár. Ach bíonn an turing chomhláidir sin gur féidir daoine a bharú leo. Agus buchosúil go raibh an túsal Slager rud beg ró ré an taser seo úsáid freisin. Bhí né.
Ní mailim na taser seo tá na pólíní an úsáid mar smachtíní agus tíar ní atá cuma 6 Gestapo teachtar na pólíní. Cibé íomhá na bólíní, mar dheallar na taser seo agus chu réagus tá na pólíní na rudí seo úsáid. Scéal deas idir náisiúnta, well, ní sé deas. Banann sé le bás cháichead chuige sclávaí sa bhliain 1994. Séir de táthar tuairt le fios nó go bhfuiltear rééis teacht írsmí? Seo rud eile is becheart a bheithe. Rack. Lungmhrise. Ní lungmhrise é. Tá saghainn gur bhrisú an lung, ach tá muid a caint faoin lung. Bhriste má hagann tú leat mé, agus ní hanan an dárad. Cibé, thanchas an lung seo an São José Paquete Africa. Grinal ach an édáin fad timpeall is 103 agus táthar tuairt le fios go bhfuil an chuid fós sláán ón raic agus stocha go mbeidh tuispeántas faoi agus sé seo an chéad lung a thanchas stocha in rásclámhathe an nuair d'imir sé go tónpaoil agus sin fáil sé seo tábhachtach. Ní nuacht é, 6 evergreen é seo nó ach scéal simúil. Fanmuid le ólaocht tá scéal bainteach leis an scéal fáilsaíochta seo bhís na nuachtáin seach chuig láhin. Ní féidir cé an focail atá bhaim. Ní féidir an gaeilge áil ar acail nach bhfuil amach spéirla a ghuirid. Ceachtar focail. Bainann sé seo le fáilsaíocht pápéireachaí acadúla agus chomh tábhachtach agus atá sé do scoláirí foilsiú sna hiiriseacht ní amháin sin, mar ar nó tá na hiiriseí seo tá siad Bocca sin sa bhopla ar chuirid. Is deacair teacht orb le héasca sna gá bheáin. So ceirt arsúil ag lucht na hacadúlachta ná go bhfuil siad ag paibliú a go daibre. Agus tá an chógáil seo, Cambridge, Massachusetts, an National Bureau of Economic Research, tá agri na chógáile sin, tuairt le fios, go gurinn sesin na pápéireachaí gnéasacha ar a géad lá, anas go mbeidh cínlíntas na nuachtáin an oíche sin agus an lá dar gían faoine pápéireachaí seo, mar tuigeann sé tábhacht na paibliíochta ach barir. Tá gimse é freisin agus mé ima olschaile. Manar hála sé san nuachtáin, níor hála sé néachar. Manar hála sé ar an Idirlín, níor hála sé néachar. Agus sinum fá go gorimse mo chuid daibre leog sús ar an Idirlín. Ach, tá farir cuid wascaláirí ina measc an lead seo Michael LaCour ag defriú chun paibliíochta gan an taidí cearta dhéanana agus sin tíreacha hála
san irish science, irish anmhór seo, an cháilir. Agus sér de hála leis an úsa le cúr, ná dailse sé ált faoi hábhacht lucht canvasála, lawer mé faoi seo coppla láhain, agus an tionchar atáid lucht canvasála vótóirí nó daoine atá gránú idir rud amháin agus rud eile, ach idir an dálín is cosúil gnearna sé falsú na sonraí. Agus tá an irish, ní raibh an dar ráhachab, tá an irish science tréis an tált a haringtar ais. Idir an dálín, tá postfeite ag an úsa le cúr mar Nico Olive, yes Olive, in Princeton University. Áit an cháúil. Ilis agam mai sé roiad an sin éis na feibliachta seo. Tá le héadán is síl na hacadúlachta agus droch feibliacht. Sinad na scéalta, agus tá brón ormlacha mé coppla nóméid den léamh dilimí na bhuclóirí, tálíonn sin, óhán go chéile. Sin an méid atá gom dhaobh an lá neamh, mar sin ó nuairtí steirimiúil guim 7-10 oribh go léir agus go dtí chéadú eile slámach benacht.